Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziya yaşayannarı hem musaafirleri, büünkü kolvermemizi biz hazırlêêrız Komrat kasabasının Ayoz İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evin izmetçisi boba Pötr. Zaman hayır olsun sizä, boba Pötr, hem dä çok saa olun. Söleyecäm, ani genä kablettiniz bizim teklifimizi. Yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemni programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun, Allah yardımcı olsun bizä. Saygılı siiredicilär hem dä Gagauziyanın yaşayannarı, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Saygılı boba Pötr hem dä saygılı siiredicilär, büünkü kolvermemizdä laf gidecek gelän pazar günün, harman ayın 17-sinin Ayozlu Evangeliyası için Matveydan, 17-nci glava, 14-üncü sıradan 23-üncü sıraya kadar, angısında sölener, nicä bizim Kurtarıcımız İisus Hristos ilaçladı bir adamın oolunu, angısı pek zeetlenärmiş o üzerä, ani onu bütündän fenası kaplamıştı, hem dä angısı atılarmış ateşin içinä hem dä suyun içinä. Boba Pötr, yakışarsa, büün taa derindän annadasınız ya da okuyasınız bu Ayozlu Evangeliya Matveydan, 17-nci glavayı, 14-üncü sıradan 23-üncü sıraya kadar. Buyurunuz. Gelän pazara bizim ayoz kliselerimizdä okunacek bu gözäl bir Evangeliya. Biz bileriz, ani açan Hristos Allahımız yaşardı bu er üzündä, yaptı çok şaşılacek işleri. Da te büünkü dä pazarkı günündä hep okunacek bölä bir şaşılacek bir iş için. Açan bir boba yaklaşêr Hristosa da söleer, ani onun çocuu pek zeetlener, açan eni ay olêr, o zaman ya suya, ya ateşä atılêr, ani onu kaplamış fenası. Da bu üzerä o yaklaşmış onun uçeniklerinä, ama onnar ona yardım etmemişlär. Da o zaman Hristos Allahımız söleer, ani ne kadar var nicä bän sizä dayanayım? Sizdä inan yok. Getirin onu burayı. Da getirdiynän o çocuu burayı, Allahımız kuvêr bu fena duhu, da bundan sora bu çocuk olêr saa. Bir parça vakıttan sora uçeniklär yaklaşêrlar da sorêrlar, neçin biz bu işi yapamadık ki? O da söleer onnara, ani siz, deyecez, az inannıysınız. Siz, olaydı sizin inanınız hardal tenesi gibi, siz var nicä dä bayırları da bir taraftan öbür tarafa geçiräsiniz, ama sizdä o inan yok. Hem dä biläsiniz, ani bu fena duhları var nicä sadecä duaylan hem dä oruçlan kuvmaa. Da bölä biter Evangeliya, göreriz, ani Hristos Allahımız yaptı bu şaşılacek işi, yaptı bir iilik eni ayleyä, deyecez, angısında çok vakıt te bu fenası durardı. Brakmardı raat ne yaşasın ne o genç çocuk, ne dä raat yaşasın anası-bobası. Boba Pötr, söleseniz, nicä dooru annamaa bu Ayozlu Evangeliya Matveydan, 17-nci glava, 14-üncü sıradan 23-üncü sıraya kadar. Bu Evangeliyada en önemli maanası var, o maana, angısında söleniler inan için. Ani biz, nicä dä te o apostollar, pek az inanêrız Allaha. Biz bileriz, ani nicä laflan inanêrız biz. Açan sorêrlar, sän ne soy inandaysın, biz söleriz, biz pravoslavnıy, biz ortodoks hristiannar. Geleriz kliseyä, yakêrız mum, alêrız komkamızı, hepsini bunu yapêrız, ama sölediynän, ani bir zor vakıt geldiynän, biz neçin dä ölä inanmêêrız Allaha. Bizi dayadıynan duvara, genä biz inanmêêrız Allaha. Bu gösterer bizim, nicä deyecez, halımızı, ne halda bulunêr bizim canımız. Nicä o zamankı apostollar inanmardılar, ani onnar var nicä bu işi yapsınnar. Te büünkü dä insannar hep ölä az inanlı. Onnar ölä gelmää gelerlär kliseyä, yapêrlar hepsini, ne lääzım yapsınnar. Ama te bu üz onnarda yok. Te bu pek bir nicä deyecez, te bu var bir yannışlık, açan biz bilmeeriz dooru nicä lääzım inanmaa, nesoy lääzım götürmää kendimizi. Ani inan lääzım çıksın bizim içimizdän. Ani biz bütün ürektän, nicä var ölä bir rusça laf, доверие. Ani Allaha доверять etmää, savaşmaa onu diil sade ani laflan inanmaa, ani bän inancıyım, bän inancıyım. Ama neyi verer bizä Allahımız, sölemää: şükür, Allahım, ani sän bana bunu verdin. Bunu biz yapamêêrız. Şükür ederiz biz sade açan islää bizim yaşamamızda. Açan olêr bir ii hem faydalı işlär bizim yaşamamıza deyni, biz söleeriz: şükür, Allahım, şükür. Ama açan bir fena iş mi olêr, bir prost iş mi olêr, ya da geler bir bela mı başımıza, biz o zaman sölämeeriz: saa ol, Allahım, ama söleeriz, ani neçin bana bunu verdin. Da te burada gösteriler, ani bizim içimizdä pek az inan. Bu üzerä lääzım düşünelim, ne halda bulunêr bizim canımız, naşı lääzım yapalım bu işä deyni. Da tutalım aklımızda, ani klisemiz verer ölä vakıtları, ani biz savaşalım diiştirelim kendi canımızı. Bölä vakıtlar var te şindiki vakıtlar. Şindiki vakıtta biz te çekettik orucu, da bu oruçta lääzım savaşalım naşey diiştirelim kendi yaşamamızda. Nicä deerlär, bakmaa kendi canımıza, içindeki erä, da bakmaa, ne halda o bulunêr. Var mı orada gübür, var mı orada payacan, var mı orada taa naşeydi. Nicä bilersiniz mi, açan karannık içerdä, orada bişeycik görünmeer. Ama yaktıynan şafkı, biz hemen göreriz, ani te orası tozlu, burası taa naşeydi. Da o iş için nicä biz var nicä görelim bu yannışlıklarımızı? Sade açan biz inanacez, açan biz inanacez, ani Hristos Allahımız, o var Allah, angısı bizä yardım eder. Açan biz gelecez kliseyä da dua edecez, açan biz spääda olacez, hem komkamızı alacez, te o var şafk. Ama o şafk, demeyecez, ani bir sekundta yapêr bizim içimizi pak. O pak yapmaa yapacek, ama bizim tarafımızdan lääzım olsun te bu savaşmak, ani biz ölä bir laf alalım, te süpürgeyi da süpürelim. Te bu var oruç, bu var dua, angısını biz lääzım alalım elimizä da savaşalım ondan paklamaa kendi canımızı hem kendi yaşamamızı. Kendi sözünüzdä, baba Pötr, sölediniz, ani az inanlı insan. Bu o insannar, angıları sade aazlarından mı söleerlär, ani onnar hristian, deyecez, ortodoks. Ama ya da o insannar, angıları, söleyecäm, ani canından lääzım inansınnar Allaha. Te isteerim taa derindän te bu momenti annadasınız. Biz baktıynan bizim burada, bizim erimizdä, Gagauziyada mı, bütünnä Moldovada mı, çok var proţent, kim ani söleer, ani biz hristianız, biz pravoslav hristiannardı daje. Da bunu sölediynän, bakalım, nesoy yaşêêr bu insan. Deyecez, açan oruçta düünnär olêr, oruçta kumatriyalar olêr, oruçta biz götüreriz kendimizi diil nicä lääzım götürmää. Açan biz te bu işleri yapêrsa, nesoy var nicä biz söleyelim, ani biz varız pravoslav hristiannarı. İlerki vakıtlarda, nicä taa Mihail Çakir dä sölärdi, ani gagauzlar, onnar ii dinli insannar. Ama şindiki, onun vakıdında, uje onnar diil ölä. O kendi vakıdından da gagauzları sölärdi, ani onnar götürmeerlär kendilerini dooru. Te biz dä yavaş-yavaş hep bölä başlêêrız götürmää kendimizi, hepsimiz. Diil sade ani te kim kliseyä gelmeer ya da kim kliseyä geler. Hepsimizdä var yannışlıklar, da biz lääzım savaşalım ya diiştirmää kendi yaşamamızı. Da her kerä düşünelim, ani te bu zorluklar, ne bizim başımıza geler bu yaşamakta, onnar var bizim günahlarımızın beterinä. Veriler nicä bir ispıtaniye, angısında biz lääzım naşey da diiştirelim kendi yaşamamızda. Diil diiştirmää kimiseydi. Kimiseydi, esli istärsek diiştirmää, bu diil dooru inan. Biz lääzım diiştirelim ilkin kendimizi. Da açan kendimizi diiştirecez, o zaman başkası da diişilecek bizim üzümüzä bakarak. Nicä bilersiniz, çok sıra vardır sölediim bölä işi, ani açan, te deyecez, biz iilik yapêrız, a bizim üzümüzä tükürerlär. Biz genä iilik yapêrız, genä üzümüzä tükürerlär. Gelecek ölä bir vakıt, açan bu adam, angısı tükürer, deyecek: bän bu kadar tüküreyim, Bölä prost işlär yapêrım, a o bana hep o kadar islää yapêr. Bekim bän lääzım başka türlü kendimi götüreyim. Da insan diişiler. Biz bileriz ayozların yaşamaklarından da bu işleri. Ani insan açan, deyecez, fenaylan vermeer cuvap, o zaman olmêêr te bu problemalar da bizim yaşamamızda. Bizdä var türlü-türlü problemalar, türlü-türlü, deyecez, ispıtaniyalar, o için denemeklär, ani biz kendimizi götürmeeriz islää. Savaşalım herkezimiz kendi yaşamamızı diiştirmää. Te bu vakıt, ani oruç vakıdı, buna deyni dä veriler. Neçin Ayoz Klisemiz vermiş dört oruç? Ani her vakıtta savaşmaa, ne olsa da getirtmää kendimizi, nicä deerlär, uyanmaa, da görmää, neredä biz bulunêrız. Biz bulunmêêrız göklerdä, biz bulunêrız erdä. Burada biz yapêrız türlü-türlü işlär. Da bu işlär için lääzım cuvap olacek vermää diil burada, ama orada. Da o için bunu göreräk, savaşmaa, ne kadar var kuvedimiz, işlemää bu üzerä, ani diiştirmää kendi yaşamamızı, diiştirmää kendi düşünmeklerimizi, da olmaa te nicä apostollar. Onnar da ilkin az inancıydılar insannar, onnara üzünä söledi bunu Hristos te bu büünkü Evangeliyada. Ani siz az inannıysınız. Onnar bulunarlar Hristosun yanında, görärdilär türlü-türlü şaşılacek işleri, no onnarda inan yoktu ölä. Da o için Hristos Allahımız da onnara söleer, ani sizdä yok inan. Da lääzım te olsun onnarda inan. Ani o zaman olsun inan, açan adam kendisi işleer, kendisi savaşêr nasıl da diiştirmää kendi yaşamasını. Baba Pötr, bän tutmêêrım aklımda taa ileri oruçlarda insannar yapsınnar kumatriya, deyecez, duuma günnerinä geçirsinnär, düünneri. Ne soysa vardı esaplık, ne soysa da vardı Allahtan korkmak. Şindi bitki yıllar karıştı ortalık alezdän, diil belli ne olêr. Benim soruşum olacek bölä sizä. Sanki bu insannar, angıları oruçlarda yapêrlar, genä söleyecäm, kumatriyaları, duuma günnerinä, düünneri, kısmetli mi onnar olêrlar ileri dooru? Yok nicä burada sölemää, onnar kısmetli mi, osa kısmetsiz mi. Burada var nicä sölemää, ne kadar bizä Allah dayanêr. Büünkü gündä, deyecez, bän var nicä götüreyim kendimi, ne olsa bän isteerim. Neçin? Neçin bana Allahım verdi te bu serbestlii. Da bän bu serbestliklän var nicä kullanayım, ani yapmaa deyni kendimä islää, ya da kendimä yapayım prost. Beni kimsey bir elimdän tutmayacek da götürmeyecek, deyecez, tam tükenä da alayım bän prost işleri da onnarlan yaşayım. A bän var nicä götüreyim kendimi islää dä, ama bendän bu iş, nicä deerlär, çekiler. Da burada yok nicä sölemää, ani te o yaptıynan bunu, onun yaşaması gitmeyecek ya da başka işlär, o kendi yaşamasını düzer. Diil ani Allah onu nasıl da verecek ona, deyecez, наказание ili taa nasıl. Allah bizi bir kerä dä cezalamêêr, не наказывает, ama bizi üüreder, ani nasıl biz lääzım yaşayalım. Ne kadar biz taa uzakız, te deyecez, bulunêrız bu içerdä, ölä mi? Burada var şafk güneştän. Ateşin girärsek maazaya, orada yok kana şafk. Te ne kadar taa dibä, dibä, dibä girecez, orada taa bizim gözlerimiz başlayacek görmemää. Te bölä bizim yaşamamız da, ne kadar biz taa yakınız Allaha, Onun işlerinä, Onun klisesinä, açan biz savaşêrız komkamızı almaa, açan biz savaşêrız pişman olmaa, yapmaa te bu hepsi elementar işleri, o zaman biz şafkta bulunêrız. Ama ne kadar yapêrız yannışlık, biz birär, birär adım ineriz, deyecez, te o maaza içinä, da orada bizä karannık, a açan karannık, biz uje utanmêêrız yapmaa da bu işleri. Bileriz, ani karannıkta olêr türlü-türlü işlär. Neçin olêr? Deyni orada bişey görünmeer. Te bölä bizim yaşamamızda da insanın gözleri ölä kapanêr, ani o annamêêr, naşey uje yapêr. Ama Allahımız dayanêr. Verer genä kolaylık bizä, ani biz bir bişey diiştirelim kendi yaşamamızda. Verer bizä vakıt. Ama sora geler ölä moment, açan biz o kadar inmişik aşaa, da o kadar karannıkta bulunêrız, ani uje bulamêêrız, neredä kapuda bulunêr, ani çıkmaa o karannıktan. Ama her kerä tutalım aklımızda, ani Hristos Allahımız, nicä söleer, durêrım kapunun yanında da uurêrım. Bekleerim, açan siz açacenız. Da te bu işi herkerä tutalım aklımızda. Ani kimär sıra Allahımız bizä danışêr insannar aşırı, ya da bir situaţiya aşırı, ya da bir, deyecez, bir sevinmeliktä biz annêêrız, ani Allah te burada. İli açan olêr bir kötü bir iş, biz annêêrız, ani Allahımız urdu bizim kapımıza, ani biz birazcık diişelim, diişelelim. Ama bu işleri olêrlar diil, ani Allah bunu verdi. Biz ölä getirdik kendimizi ölä hala, ani bizdä bölä oldu. Var ölä bir professor Osipov Moskva akademiyasında, o ölä söleer, ani kim kabaatlı, ani sän gidärkän yolcasına bastın enserä. Kendin. Kendin kabaatlısın. Diil, ani kimsey kaçırmış, diil, ani kimsey koymuş onu. Ama sän açmamışın gözlerini, görmää, nereyi sän gideysin. Sän gideysin yolcasına, lääzım biraz da bakmaa, nereyi basêrsın. Sän bölä yavaş-yavaş, var nicä düşäsin, nereyi sän dä kösteklenäsin. O için biz açan gideriz yolcasına, savaşêrız açık göz olmaa da götürmää kendimizi dooru. Te bölä yaşamakta da biz lääzım savaşalım, ne kadar var kuvedimiz, yapmaa. Allahımız görecek. Biz yaptık kuvedimizä mi görä, osa vardı kuvedimiz da bişey yapmadık mı? Bileriz, işittik hem dä işideriz. Onuştan siz, papazlar, herzaman annadêrsınız kliselerdä. Sanêrım, o insan, angısı bilä-bilä yapêr kötü işleri, angıları bilä-bilä oruçlarda, oruç günnerindä, söleyecez, geçirerlär, deyecez, duuma günnerini, osa yapêrlar düünneri ya da kumatriyaları, onnardan taa zeedä istenilecek. Te o insan, angısı taa az biler, onnardan taa az istenilecek. Bunu lääzım herbir insan bilsin. Dooru. Boba Pötr, nicä bileriz, bu afta perşembä günü, harman ayın 14-ündä, çeketti Panaya orucu, angısı sürtecek iki aftaya kadar, bu harman ayın 27-sinädän. Bu iki aftanın içindä ortodoks hristiyannarı atılêrlar, deyecez, imeerlär yaanı, balık, yımırta hem masol mallarını. Söleseniz, ne kadar sert bu Panaya orucu? Lääzım sölemää, ani Panaya orucu durêr bir uurda büük oruçlan, kendi sertliinä görä. Neçin, ani vermää deyni bizä kolaylık te bu vakıtta, açan herşey var, bizä islää, ani biraz bizi uyandırmaa da annamaa, ani bizdä var diil sade güüdä, ama bizdä var can da. Da canı lääzım kurtarmaa te o işlerdän, nelerä o savaşêr katılmaa. Biz bileriz, ani neçin söleerlär, ani günaa pek datlı, da ona herkerä kaçêr insan. Da o için, ani olmasın deyni bu işlär, klisemiz ölä, nicä bir mamu gibi, yaptı, ani bizim olsun kolayımız diil sade sevinmää, şennenmää, ama kimär sırada düşünmää kendimiz için, kendi ölümsüz canımız için. Ani o kalacek sade. Bizim güüdemiz burada kalacek, onu gömeceklär. Bileriz, ani çoyunu tam 100 yıl geeri angısınnar gömdülär, onnardan bişey hiç kalmadı da, ama canı var. O can lääzım cuvap versin Allahın önündä. Da o için te bu vakıtlar veriler bizä, ani biz nasıl da diiştirelim kendi yaşamamızda. Bileriz, ani veriler bizä, ani te lääzım atılmaa yaanıdan, süttän, yımırtadan, başka produktlardan. Ama bunnar da diil boşuna klisemiz bu işleri, nicä deyecez, inkär eder. Neçin bileriz, islää ediynän isteeriz uyumaa da, bişey yapmamaa da, götürmää kendimizi diil pek islää. Da o için biraz-biraz kendimizdän atmaa bu imeleri bir tarafa, savaşmaa imää taa oruçlu, var günnär, açan heptän dä oluysuz iniler, var açan oluylan. No bu işlär biz bileriz, ani nicä rekomendaţiya. Diil, ani hepsicii bu işi lääzım yapsın. Neçin hepsindä var kendi saalıı. Birisi var nicä tutsun heptän dä sert imesin iki afta da hiç bişey, içsin sade su da başka bişeycik. A var kimä lääzım yok nicä dayansın 2 sekundta, neçin var kendi hastalıı. Da bu üzerä biz lääzım annayalım, ani ne kadar var kuvedimiz, ölä dä lääzım oruçlanalım. Olmasın ölä, ani, te nicä sölediydim dä, Annêêrız, ani var kuvedimiz, ama tutmêêrız orucu. Allahımız bunu taa derindän görer. Ani biz, deyecez, vardı kuvedimiz, vardı fikirimiz, ama kullanmadık bunu. Dooru götürmedik kendimizi. Ama açan olacek, isteyecez tutmaa, deyecez, oruç. Gelecek o vakıt. Biz isteyecez tutmaa oruç, o zaman da olacek türlü-türlü hastalıklar, da hiç tutamayacez orucu da. Te bölä var ihtär insannar. Gençkana tutmamışlar orucu. Neçin, neçin ölä vardı, deyecez, rejim. O zaman başka politika situaţiyasıydı. Kliselär kapalıydılar. İnsan gezmärdi kliseyä, bekim oruçlanmardılar da. Da o için yoktu bu, başka türlüydü durum bizim erdä. Ama şindi, açan onnar ihtärladılar, orucu tutamêêrlar. Tutamêêrlar, deyni onnar hasta. Da genä te var te bu, deyecez, bir probel gibi, ani insan hep bekleer, açan te bän ihtärlayacam, açan bän pensiyaya çıkacam, o zaman çekedecäm naşey da diiştirmää kendi yaşamamda. Ama biz bileriz, ani bizim nesoy durum var bizim obşçestvoda, ani kaç yaşında ölerlär insannar. Ani hepsi etişmeerlär. Hepsi etişmeer, deyecez, o pensiya vakıdına ya da ihtärlık vakıdına, ani gitmää kliseyä, dua etmää. Da o zaman söleriz, ani te zavallı ocan, ani etiştirämemiş yapmaa bu işleri. Şükür Allaha, ani onnarın var senselleri, angıları gelerlär kliseyä, dua ederlär onnar için dä. Bu genä islää bir iş. Biz bunu lääzım tutalım aklımızda. Ani klisä atmêêr bir kerä bir tarafa te onnarı, kim ani yaşamışlar prost bu yaşamakta. Bir kerä dä atmêêrlar. Onnar hepsinä verer kolaylık, hem te bu возможность, ani onnarın da prost olsun günahları. Dua ederiz onnar için her gün, ölülär için dä, dirilär için dä. Gelerlär onnarın senselleri, söleerlär, te, dua ediniz, neçin isteeriz, ani o da bulsun kurtuluş, ani onda da olsun hepsicii islää öbür dünnedä. Çoyu bilerlär kendi yaşamaklarını da, isteerlär kendinä deyni dua. Da o için te bu moment, te bu iki aftanın süresindä lääzım savaşmaa, ne kadar var kuvedimiz, o kadar tutmaa orucu. Savaşmaa yapmaa, ne kadar bizä verdi Allahımız kuvet. Da o zaman inanêrız, ani Allahımız da kabul edecek bizim orucumuzu. Da o olmayacek nicä sade bir dieta gibi, angısında biz imedik bişeycik, ama kalanını kimisi dä prost söledi, kimisi dä azarladı, kimisi dä taa naşey da yaptık. Te bunu da lääzım düşünmää. Ani diil sade imektä iş, ama çok işlär var bizim dilimizdä, fikirimizdä, hem bizim yaptıklarımızda. Saa olun, baba Pötr, ani bölä derindän annadêrsınız, üüredersiniz. Ne isteerim sölemää, ani yılda var dört oruç. Bileriz, ani Paskellä orucu, hem dä ayozlu Pötr, hem Pavel orucu, onnar diişer dataları, ama Kolada hem dä Panaya oruçların datası diişmeer. O hep ölä her yıl geçer. Deyecez, nicä şindi Panaya orucu çeketti harman ayın 14-ündä, nicä Kolada çekeder büük ayın 7-sindä. Panaya, o bütünnä dünneyin anası, angısı yaptı bir büük işi, angısını hiç kimsey yapamayaceydı. Duudurunca Kurtarıcıyı büük kızdı, duudurduktan sora genä büük kız kaldı. Dua edip, yalvarıp bütün ürektän hem dä candan Panayaya, o herzaman yardım eder. Nicä yazılı ayozlu kiyatlarda, neredä kendisi Panayaya söleer: "Gösterin bana o insanı, angısı bana danıştı yardım için, da bän ona yardım etmedim." Neçin dä büünkü günnär kliselär açık, popazlar var, var nereyi gelmää, var kimä açıklamaa üreeni, var kimä sölemää günahlarını, varsa taa birişik vakıt, lääzım dönmää Allaha, zerä bilinmeer, büün bölä, sabaa ne olacek. Da, dooru söleersiniz, lääzım dua edelim. Panayaya var ölä bir ayozların arasında, angısı duudurdu Hristos Allahımızı, angısı isteer hem insana deyni en ii iş olsun, kurtulmak onnarın cannarına, da olalım hepsicimiz bölä. Ama biz bileriz, ani biz danışêrız ayozlara da, Panaiyaya da, Allaha da danışêrız, ani açan sade bizä prost. Te bu diil islää, deyni için kimär sıra ölä olêr, ani açan bizim yaşamamızda var islää dä momentlär, açan biz lääzım gelelim da sade şükür edelim Allaha. Söleyelim: şükür, Allahım, ani bendä hepsicii islää. Baktıynan, proţent arasında ne kadar insan geler, hepsindä var nesoy da problemalar. Birisi dä gelmeer, nicä deyecez, ani te o inançlı, ani o isteer şükür etmää Allaha. Var ölä dä insannar, no onnar az. Biz te lääzım savaşalım, ani biz olalım hepsimiz te bu sayıda. Açan biz gelecez da söleyecez: şükür, Allahım, ani bana verdin saalık, ani bana verdin, deyecez, nesoy da bir hastalık. Da bän biraz düşüneyim, neçin bän bölä yaşêêrım. Ya da şükür, Allahım, ani benim uşaklarımda hepsicii islää. Te bu işlär için azı dua eder. Neçin hepsi islääykänä kimsey başkası da diil lääzım. Ne Allah, ne komşu, ne kimsey. A burada lääzım düşünelim, ani biz her kerä lääzım olalım birliktä. Sevinelim dä, deyecez, Allahlan, aalalım da Allahlan, her kerä Allahlan. Hepsicini yapmaa Allahlan bölä. Açan biz çekederiz biz bir yola, deyelim, ani Allahım, ol benimnän. Bir zorda genä Allahım, ol benimnän. Bir sevinmeliktä genä Allahım, ol benimnän. Da biz açan sevinmeliktä söleyecez bu işi. Her kerä açan biz çekederiz sevinmää, biz bulamêêrız te bu karar. Ani ne kadar var nicä sevinmää, da. Ama açan söledin, ani Allahım, ol benimnän bu sevinmeliktä, sän başka türlü başlayacan kendini götürmää. Neçin, deyni için, nicä vardır sölediim, te bak bir kerä kendi yaşamana da te ölä düşün, ani te Allah durêr senin yanında. Her kerä. Te siz neyanı gitmeersiniz, Allah senin yanında. Sän gittiynän bir sevinmelää, nesoy sän kendini götürecän? Allah yanında. Bir prost iştä, ilä te gidersin bir prost iş yapmaa, da bilärkän, ani Allah yanında, yapacan mı prost işi? Her kerä lääzım düşünmää, ani Allah diil, ani nezamansa gelecek da yapacek bana nicä çıkış. Ani te sän yaptın te bunu prost, te bunu islää, te bunu prost, da sän te şindi gidecän orayı. Ne, te büünkü gündä lääzım düşünmää, ani Allah her kerä bizim yanımızda. Da açan bizim yanımızda Allah, значит, ölä dä lääzım götürmää kendimizi. Nicä var ölä bir rusça laf, подобающе. Herbir insan, boba Pötr, herbir inancı lääzım bilsin hem dä unutmasın, ani günü çekeder duadan, biter genä duadan. Da, dooru. Duayı diil lääzım bir kerä dä brakmaa. Deyni için dua var, nicä biz çok sıra vardır söledik, laflaşmak Allahlan. Saygılı siiredicilär, o üzerä, ani Din Ruhu programası çıkêr dinnenmä günnerindä, cumartesi günü sabaalän saat 8:30-a originalı, pazertesi günü avşamnen saat 5:30-ya tekrarlanêr. Biz barabar popazlarlan savaşêrız açıklamaa her pazar günün Evangeliyasını hem dä annatmaa, nesoy yortular düşerlär afta arası. Nicä bileriz, önümüzdä aftaya, salı günündä, harman ayın 19-unda, düşer bir büük yortu, Sabinin simasının diişilmesi, rusça demää, Преображение Господне. Boba Pötr, çünkü bu yortu girer Panaya orucuna, söleseniz, ne var nicä büün, ne dä yok nicä, ne kadar önemni bu yortu? Bu var bir büük bir yortu, 12 yortunun aralarında, açan getireriz aklımıza te o olayı, açan olmuş Favor bayırında, açan Hristos Allahımız diişilmiş onun siması, nicä diişilmiş, ani şılamış, onun rubaları da olmuş biyaz, da bunnarı görmüş onun yakındakı apostolları. Bu üzerä var bu yortu, angısı düşer her kerä Panaya orucunda. Biz bileriz, ani nicä söledik, ani Panaya orucu var bir sert bir oruç, ama bu günü, ani bölä büük yortu, klisemiz verer ölä ii sözlemäk, ani kim oruç tutêr, isinnär balık, onnarda var kolaylık gelmää kliseyä, dua etmää, şükür etmää Allaha, hem dä istemää, ani bizim dä yaşamamız biraz diişilsin, nicä ozaman diişildi Hristos Allahımızın siması. Hem dä programanın sonunda, baba Pötr, sizin büün var kolayınız danışasınız nesoysa paalı sözlän, çünkü sadecä çeketti Panayi orucu, önümüzdä var taa, sürecez yakın iki afta. Saygılı siiredicilär, saygılı kardaşlar hem kızkardaşlar, çeketti oruç. Biz lääzım savaşalım, ne kadar var kuvedimiz, kimin nesoy var kuvedi, tutmaa bu orucu, çizgilemää kendi yaşamamızı, görmää, neredä biz yapêrız yannışlık, neredä lääzım taa çok işleyelim, nesoy lääzım götürelim kendimizi. Da gördüynän bu işleri, biz onnarı göreriz, deyecez, imenno oruçta. O için savaşalım oruçlanmaa da bundan nicä getirmää bir baaşış Allahımıza, ani kendi yaşamamızdan aldık, deyecez, nesoy da produktlar mı, ya da kendi yaşamamızdan aldık nesoy da sevinmelikleri, da savaştık taa derinä bakmaa bizim canımıza, da görmää orada ne olêr. Savaşmaa diiştirmää o situaţiyayı, neredä bulunêr bizim canımız, da ozaman Allahımız da bizä taa yakın olacek. Saa olun, baba Pötr, taa bir sıra söleyecäm, ani yazdık taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemni programa herbir insan için, herbir can için. Çok saa olasınız. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem musaafirleri, Din ruhu programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolbemimizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti Budova evinin izmetçisi boba Pötr. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Ko Allah baaşlasın hepsinä iilin oruç. O insannara, kim o neetledi tutmaa bu iki aftayı kendi günahları için, kendi canı için.